ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលគេសប្បាយចិត្តហើយគេកេងចំណេញអំពីការស្លាប់នោះគេនៅតែបន្តហែកស៊ីហែកស៊ីហែកស៊ីហើយស៊ីពីផលចំណេញនៃការស្លាប់របស់គាត់បងប្អូនគួរណាស់តែយកខួរគិតក្នុងនាមបងប្អូនជាជនជាតិខ្មែរជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាបងប្អូនគួរតែលើកលែងឲ្យគាត់ទៅគាត់ស្លាប់ហើយឲ្យដួងវិញ្ញាណខន្ធគាត់ឲ្យបានទៅដល់សុគតិភពខ្លះផងបាទឲ្យគាត់នឹងបានទៅចាប់កំណើតចាប់ជាតិថ្មីបើសិនតែបងប្អូននៅតែទិញទូគេហៅថានៅច្រំដែលហ្នឹងនៅតែរំលឹកនៅតែទាញយកវាធ្វើឲ្យដួងវិញ្ញាណខន្ធរបស់គាត់វាអត់អស់ចិត្តបើយើងមិនអាណិតទេក៏គួរអាណិតម្ដាយគាត់នោះតែចាស់នោះផងកូនគាត់ស្លាប់ហើយឲ្យគាត់ស្លាប់ទៅឲ្យបាត់បិទនៃចិត្តផងឲ្យស្ងប់សុខផងនិយាយអញ្ចឹងកុំកេងចំណេញសពរឿងពេកថារឿងនយោបាយចោះវារឿងនយោបាយចោះរឿងអ្នកស្លាប់នេះដែលគាត់ស្លាប់ទៅបាត់ទៅហើយទុកឲ្យគាត់ស្លាប់បិទនៃចិត្តផងបានទេឲ្យចេះខ្មាស់ខ្មោចផងគុំកេងចំណេញតាំងសពតាំងសពតាំងគ្រប់ពេកខ្ញុំវាឃើញវាហួហែតពេកអាខ្លះនឹងកាន់ទុកទាំងអត់ដែលស្គាល់មុខកែមលៃមិនផងទេនេះខ្ញុំមិននិយាយដល់រឿងហ្នឹងផងទេអ្នកខ្លះឮតែគេនិយាយតែឈ្មោះទេអត់តែដឹងថាលោកគ្រូកែមលៃពីមុនធ្វើអីផងទេហើយមកធ្វើស្រែកយំដែរបាទមកធ្វើស្រែកយំដែរយើងអត់ហាមគាត់ទេការណាត់អាសូរប៉ុន្តែការណាត់អាសូរឲ្យវាសម្ដែងចេញមកពីចិត្តវាមិនសម្ដែងក្នុងរូបភាពនយោបាយអញ្ចឹងទេបាទយើងមើលកាលែងដែលត្រូវកាន់ទុកផ្ទះគាត់ឯនោះទេចុះហេតុអ្វីទៅនាំគ្នាទៅតប៉ែវ៉ែវ៉ាច់ពេញក្រាសសាំងអញ្ចឹងនេះបានបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមានចិត្តមានបេះដូងណាយកលុយយកកាក់ហ្នឹងហើយបបួលគ្នាទៅធ្វើបុណ្យនៅផ្ទះគាត់ឯណោះកន្លែងដែលមានចាយដីគាត់ឯណោះដែលគាត់កំពុងតែធ្វើឯណោះស្រុកកំណើតគាត់ឯណោះបានវាត្រូវវាអត់តែមានមយោស្អីមកដុតធូបឯកន្លែងហ្នឹងទេបើអ្នកឯងច្បាស់ណាប្រកបណាថាមានបេះដូងមានចិត្តស្រឡាញ់គាត់មែនផ្ទះគាត់នៅតកែវអ្នកឯងយកធូបយកទៀនទៅដុតបូជានៅឯហ្នឹងទៅយកធូបយកទៀនទៅដុតបូជាឯហ្នឹងទៅធ្វើបុណ្យឲ្យគាត់ទៅអូទិសកសលផលបុណ្យទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យជូនគាត់ទៅវាមិនមែនពួកឯងមកឈរស្រែកក្នុងម៉ាតឈរស្រែកក្នុងការ៉ាសាំងអញ្ចឹងទេអានេះផ្ដាំផ្ញើទៅអ្នកដែលចូលចិត្តស៊ីកេស៊ីកេពីមនុស្សដែលស្លាប់វាគួរណាស់តែចេះខ្មាស់គេបុនខួបយើងចង់ធ្វើខួបប្រមាណឆ្នាំក៏ដោយខួប1ឆ្នាំក៏ដោយខួប2ឆ្នាំក៏ដោយខួប3ឆ្នាំក៏ដោយខួប100ឆ្នាំក៏ដោយគេធ្វើនៅស្រុកកំណើតឯណោះកន្លែងតម្កល់សពគេតម្កល់សពកន្លែងបូជាគេនៅឯណោះឯណោះឯស្រុកកំណើតឯណោះមិនទៅធ្វើនៅស្រុកកំណើតហើយចោះមកតវ៉ាស្អីហ្នឹងធ្វើដូចឯងស្រឡាញ់សម្បើមអាខ្លះអាធ្វើដូចស្រឡាញ់សម្បើមដឹងពីមុនហ្នឹងលោកគ្រូកែមលៃធ្វើស្អីឯចោះគូស្នេហាម្លេះចោះកាលពីគាត់នៅរស់ពួកអ្នកឯងមិនស្នេហារបៀបហ្នឹងផងពេលកែមលៃនៅរស់នោះតើអ្នកឯងបានបំពេញកាតព្វកិច្ចជាអ្នកស្រឡាញ់ចូលចិត្តគាត់អញ្ចឹងអត់នេះផ្ដាំទៅពួកអ្នកចង់កេងចំណេញបាទចង់ស៊ីកេពីមនុស្សដែលស្លាប់ឲ្យគ្នាស្ងប់សុខទៅលោកអើយខ្ញុំអង្វរ
ở cái nít ngọc sốc ở cái nít tơ nâng mà tôi cho ở lực rưu có tơ nâng có ở ban đo sốc có tệ phốp hay chập ban chập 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 còn nào xa chứ thầm mây bởi dương giả lành quát thế thuê bôn ô tư cơ sol dốc bái từ vốt dốc giả lo từ vốt hai ơi lúc về ấy mà dương về tao dương trôi tức tao giang kinh tao hai ở tư cực xoal phát bôn ôi tao đo quát tao đam bây ôi cực xoal phát bôn ôi dứt dung quát ôi ban lăng trong tao than lơ rưu cứ chong ôi cực chập trên môi chìa mà nô huynh anh ấy cứ chi về thi tao tạm bởi bút đất sát xa à vì thi to và là biếp bạch thân nằm chân cũng prang phết cũng prang phết bà chong thuê bôn nồng vót bà chong thuê bôn mũi tiết thuê bôn nồng tiệt quát ấy nọ ở chế hà nất nẹ mà đai quật phong vì công rộng biếp nâng quên mứ công rộng biếp ọt chế kết chăng quên mứ sợ bài nà rư sợ bài nà rư đại ban chẳng nâng nhầm pi tục lòng bạ rồi bỏ kê nâng sợ bài nà tao rư á dương đo làm lại ấy quát dương cứ thả quát nó chịu bắn đất chịu ấy cái đó bọn tay vì miên cái lại anh thưa bọn gì ta dương nôm đi tôi thưa bọn tơ nập tiệc quát ấy nó rư tôi vọt tơ cũng rộp khúc đọc chân nắm tôi vọt á cũng rộp khúc bay chân nắm tôi vọt tơ hai dương chỉ ghen bởi ghen chẳng hạn mà xong tơ hai ở tư đã đạ chom chung mua tơ hai ơi lục tơ đo cốt bắt hả? Bắt đo cốt bắt hả? Tại ớt. Tại ớt. Rương sẽ ấy cái đói. Ớt chè vô khua cất đi. Chè trâm ta. Tạm khả nia. Tạm khả nia hãy ơ hãy ơ tạm khả nia. Rương này bom ôn trao cất á. Mình men rương khuộp nâng tê. Cứ rương nẹ đại dốc lùi bốn sọc cốt ấy nó. Bút bốn tinh á, à ta ngon ăn vốt á. Đại dốt lùi lúc bắn đất kèm lấy, đại dốt lùi lực rù kèm lấy á. Còn nâng cái anh viên viên chỉ cần nạc cam ca bốn à bút bốn tinh á. À lâu xua tha chua chua bàn bà phân ma nấy. Chết đây nè. Hả? Xua ta chết đây nâng bàn chua chua bàn bà phân ma nấy. Ní dương công thì dây âm phi. Tức prạ đa dòng đạch. Chun pra mơn xênh. Dương cất ông bị lưỡi đá bút bẩn tinh bằng màu luôn. Cất bị lưỡi đá à bút bẩn tinh bằng màu. À lâu à bút bẩn tinh chỉ miễn tranh mục ớt à lâu nè. À bút bẩn tinh nha. Vì bà cắt cả nạ cam cà bôn nâng á. À bút bẩn tinh. Chỉ mùi ba ngôn tiền. Chỉ mùi nà nà mà nẹ tiên nộ. À lâu xua tha nè. Thưa đo này, hả lâu thưa đo này. Rương bồn rương tiên nâng, rương rương co sang trái đấy đo này. Đo này. Rương đã dần nét ô, tặng ô khí trâu kết. Cứ kết rương thưa trái đấy ở quạt sân. Rương trái đấy ở quạt sân, nè. Thưa trái đấy ở quạt. Hay là na chứ nẹ xoắn ra. Hay là na chứ cả nạ ca mà ca bồn. Rương rây ảnh kia thưa trái đấy nè. Cả bây giờ mai ạ bút bẩn tinh á. Cái ạ bút bẩn tinh nè. Xu thả lùi thằng ông nâng tần na hói. Ôi ạ bút bẩn tinh với chai mà. Ả bút bẩn tinh xì lùi. Cảm ơn lực rưu kèm lây. Ôi ạ bút bẩn tinh với tranh mục mà. Dương mà cho trâu kết ra xí. Khuộp gì đang thưa hai. Khuộp đang thưa hai. Quần tay pra. Pra ca kết ôi vi chẳng nhanh đo quát phong. Hãy ôi quát nâng bán sáng ngọp chất phong. Bà quát bán sáng lập tỏa hơi. Ôi đua bởi nhiên là khăn bà quát bán sáng ngọp sốc phong. Ôi sáng ngọp sốc phong. Dù thật ôi sáng ngọp sốc hả. Hãy bà thơ rồi đôi bông bông nâng ạ. Tôi to và tôi dùng sài khó rương chăng. Su thả có ngọc sốc ớt bên nâng. Bởi này anh chỉ căn này chỉ nạ căn của Phật Sa Sơn Anh. Nhưng su thả thương chắc bị ngọc sốc ớt.
ดวงวิญญาณขันบอกก็บานแต่นอนสกุลเตะพบอ่ะมิชบ้าจะอัดแบบปูนไอ้ใส่ยังละหนขวาขวาขวาขวาอย่างละหนเรื่องในเต้ากระดึกชมใหญ่ยังตะกัดตะเรื่องเนาะนอนเคลียร์นึงอ่ะเต้าสู้อาบทบนเต็งลุยนึงไปดอนนาให้ให้กาก่อสร้างไปดอนนาให้ปีปีปีปีปีสมัยจะเปรอะไรแบบบอเนาะฮาร์ดไปกับบทบาทนี้อัดเจนมุกฮะฮาร์ดไปกับบทบาทนี้อัดเจนมุกไอ้บทบาทติงเจนมุกเต๋อฮะน้องนี่น้องนี่เพื่อนจังอะเอาคลาฮาร์ดโดยครูไอ้เต๋อบังกอพี่อนาเธอปะไตยังมือตัวต่อว่าจะไม่บุญตัวที่ด้วยเอาไว้แต่ครูไอ้ตัวบังกอพี่อันนั้นตัวปัตย์ยังมือหายยังมือบ้านใจกล้าเนี่ยต่อว่าใส่แล้วบ้านพอเลยเชื่อตามการโยงระบบซ้อมเรียงซีเชื่อตามการโยงระบบกรมเนี่ยไปช่างบ้านเลยเนิ่มเนิ่มไอ้หนูนอมันนาวไอ้แค่เนี้ยปลิ้มันนอมครวนตัวเลี่ยมโดยซาไอ้โดยซาแต่เชื่อตามอาการโฆษณาเท่าเทียมบอกกรมอากรมมาช่างนั่นไอ้แค่เนี้ยขย่มหนีเยจราดองไอ้บาขย่มหนีเยจราดองไอ้ท่ากลมอ้อยเชื่อปู่ไปช่างอ้อยแต่เชื่อปู่ไปช่างเคยเนี้ยกุกนาเคมวยนู่นเติมเจนบานประมาณแล้วกุกเตี้ยได้หนูดังกี่ดอกไซน์นี่ดอกแกปิงกาแล้วจับตังปีมซัลมิงซัลไงเนาะซัลมิงมอมเลยเราเป็นดังดอกนาท้ายอันนึงก็ใส่ตัวซากาเจือเรียงซีเจือกรมช่างนึงไงยกเรื่องที่จะบุกจะบอลคนนี้มาดังทาเรื่องนาจะเรื่องบนมาดังจะทาเรื่องนาจะเรื่องบาปไอ้ก็อดกึศอดเมียนวิจารณะเย็นจังมันอัดมีเพียบจิ้มมันนึกน้องน้องคลุนจังบักนี่เนาะกวาดบ้านแต่จีสลับต่อให้ยืนนึงฝึกบนฝึกเตียนเอาไปสงบสงัดเตยจูนหนุ่มนากวาดเอากระสอบพอบนบ้านยึดโยงกวาดไอ้อัดแต่น้องคนนี้เอาไว้แต่เราราสางนึงยมคนอ่ะบักเฟซบุ๊กเคยยมพูดจัดเลยต้องปวดนี่อัดดังชาวไรไม่มาอัดดังอาดับเบียบคนอ่ะเธอบนอัดดังเธอบนพอนั่งมาอัดดังเธอบนไม่อาบ้านกับซอลพอบนเราเนี่ยสลับพอนั่งวีดูเจี๋ยหัวหายไปได้แม่ดูเจี๋ยหัวหายไปได้ละมอมมานให้อ๋อลูกไอ้มาละมอมมานให้ก้มดันดำเกย์ดันสลัมซีเจนปีมันตุกอ่อยคะแนนมีสงบสกลาพองดูเจียวหูไฮด์ปีมันยังเหมือนจ้องในเย้เนี่ยคือจะกอดสลัมท้ายกอดรบานการสกเตะพบจะชอบบนไตยังเคยกาเทอร์นึงวิอัดวิหูวิจุลหูปีมันวิหูไฮด์ปีฟื้นเอาแต่เรื่องเงยเรื่องไงฟื้นเอาแต่เรื่องเงยเรื่องไงให้มาตั้งครูนี่เนี่ยสบายยุโรปยุติทัวร์เนี่ยเองเจียมันเตยยุติทัวร์ไหมอันสมสบายยุโรปกีจับบ้านซัวกีเอากีโรคยุติทัวร์ดอลแต่กีจับกีโรคยุติทัวร์เอาให้กีจับบ้านให้จับเนี่ยมันก็ให้บ้านให้ปรับกีถ้าอดจือให้บอดจือได้จังเอากีโรคยุติทัวร์สิบาดอันนี้เรื่องได้บอมโอนกรมน่ะโจจัดซีเกขมเอาซีเกน่ะสลับนู้นนะบาดสมบันดังเต้ายมสมจัดไอ้กดสลับไอ้บานเต้าไอ้บานสงบพองใบบุญชนามตาเฮ้ยไอ้กดบานจับกับนายพองแม่นะกลุ่มไอ้กดโนเวลวอลจังบาดจังเรื่องมวยเตี๋ยบองโอนเตี๋ยโตงแต่นังเรื่อง
đại xong rằng si ắt hiên cho sọc bạn tiệt tôn là riêng đại xong rằng si ắt hiên cho sọc vì ắt miền ấy tràn tê bạn ắt ấy miền ấy tràn tê tì muôi xong rằng si khai cốc bạn khai cốc pro vía lang đặt đo bổn buôn cả là nay đã hai nhom tập từng mưa xa po là miền khơi kì dọc tập bật nồng clon phía tiền hàng mùi tiền hai bạn chẳng riêng hai đại song gì ở hiện châu sóc vì miền riêng bao vỉ bạn vì miền riêng bao vỉ vì mình men sóc sóc xong là gì mà hiện châu sóc tê bạn mẹ sóc sóc xong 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 gì mà hiện châu sóc tê vì miền hai tớ bị miền paul vì miền lương tớ miền xanh bạn vì miền lương tớ miền xanh hay khi ông prap tiết đám phía nhà mà đón tiết tớ đón bóng ôn nẹ để con trô xong nàng xì tầm ọ môn nàng khi ông này dây rương xong nàng xì này bà bóng ôn nâu tay bắn to chưa con trô xong nàng xì tiết bóng ôn ắt miên ở vây crowd bị cục tê bà bóng ôn nó chưa tam ca nhục nhung tam ca ôi a à, tam ca chất cút mà tam ca chất cút bó xong nàng xì tiết vì ắt miên ở cục đấy khơi nhé bà mà nẹ buồn nẹ rồi sao ấy nâng à ớt cho bác ca đó chưa tam ca nhung nhung bác xong gì chưa tạ nè này vô bài lệ lọ đó mù là hai đại xong là gì ăn hiền cho sốc cứ vì miên rương bảo vỉa thì mỗi rương xong nàng xì nâng ớt hiền tựa tuôn school ca bật mà ớt hiền tựa tuôn school ca bật chồng buông rương hai tiếng lai để luôn bàn bằng co lăng bóng co chán à mà chỉ cần mơ tăng bị chân nam bị buồn đập buồn mà xong được gì bóng co rước ăn chộp đi chân xong gì ăn hiền từ thua score cao bớt đi mà ăn hiền từ thua score cao bớt đi xong được gì nôm bóng buồn tập bài tập cảm bóng lai bóng bó xa thiệt nặng mà nếu bị xong gì bóng co hai nôm bóng buồn tao hai xong gì ăn mình mang như nẹp bớt đi xong gì chấm rưỡi bóng buồn bớt nó bây giờ bớt bị khó bị khôi khai tôi là bạc kia mình trao xong kia tôi là xong gì miếng chanh múc xong chú bom ôn nè nè con trô nó ngót ớt đi ớt đi ôi bom ôn nó chụp tục miếng tù miếng tuần bạn miếng tù miếng tuần rí ai xong là gì nó có rốt cho sọc bạc đâu rước gì tràn rước ai tiền rương ấy tiền rương cắt đất đầy rương cho bà căn sống đạch tại chỗ rương cho bà căn đạch là hồng bạn rương ôi con cũng lăng ngược bạc bầu nhưng mà con cũng lăng ngược bạc bầu rương trao nè bạn rương trao nè chân xong xì bóng co rương hai xong xì ớt hiên tờ tuôn school ca bất tê à ca mình được tuân score ca bật nâng hai tiếp xong gì và ăn hiền tuân score ca bật nâng hai tiếp xong gì mình hiền cho sọc nô bật long đệ nè bật long đệ đệ tàu sọc khen việc cua tận đệ smart nâng hai đệ tàu nè đệ tàu đệ tàu hay là rương đã xong gì chết ta bạc ca tha nâng vươn ta lọc cho sọc tha nâng vươn ta lọc cho sọc thằng ngày nê đôi thằng ngày nô thằng ngày nô đôi thằng ngày nê việc cứ chia vì thi xa xong rạp tiện tiền nẹ đã ở toàn cất chấp bà nẹ đã ở toàn dô xong làng gì chấp bà đâm mấy xong gì tiên phó là chấm nanh bị bụi nẹ thằng nô chia vì xe bong phôn bồn là cò nâng khám ai nếu cao của tí mua chỉ nuôn tôi để con ớt con tốt con ớt toàn kết ớt toàn kết bán chứ đâu chẳng hãy xong xin nó phía xong xí pra phía xa bèm nâng pra chứ được xa bèm nâng viên nâu thả rộng đạn đồn kết thả ai cho rùi kết thả ai cho rùi kết thả ai cho rùi còn tay mua đường nẹ thằng ông đi kết thả ai cho rùi nẹ thằng ông đi cua kết lâu cho bạp bà sân thả xong gì ai cho sọc mà nẹ thằng ông đi cất rước lâu chứ bạp với mọ xong gì bạn là bất ở bây kia bầm bây cả đàn này
đã trâu miên tốt tuôn bốc nó mà cả này thiết bằng buôn cả này nè hai dương cất rương bằng buôn cả này bởi dương cất trua trua ta mà cả này cho cốc ta mà chân nằm chân viên bằng buôn chân nằm xua tha à bằng buôn chân nằm xong xí ai trôm trô ban ớt khả nạ phê đai mùi chỉ vứt xong xong xí nè chỉ con áp chôn tê tê đi chỉ câu nạ miên tê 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 ớt đây có tục lùm bạ tê bạn chương ở đây school chuẩn phọc tê bạn ở đây school ổng bơ tê mình đã xì ở đây mình chẳng anh tê cứ xì chẳng anh là hốt ở school phiếp nươi hót tê ở school phiếp cro lũng bạ tê dân dân xua thà ta con à bị chôn đôi xòm đang xì nâng ạ đại ở đây school ấy xót nè ở đây school cả lũng bạ xót nè xòm xì hiền lẹ bóng dịch cái đây sọc toa luôn một chỗ cục đây một chỗ cục đây dịch cất mơ dịch cất mơ ta hiên lẹ bong dịch cái đây sọc toa luôn chẳng luôn đâu nó miên lui chai hồ hiên hiên ọt cứ ọt hiên thế à ọt hiên cho sốc về miên cả ta bảo vi tì muôi xong một xí ọt đại school ọt chè trôm như muôn ca lùm bạ tê chẳng hơi rồi là ca bóng co rương hơi cứ xong xí rốt cho sốc à rú xong xí khai lùm bạ xong xí chế con nạng miên xa mai môn à xong xí ọt tầng school play khá nào bảo năng xong xí mình từng school đang thế nào phải không đó thế nào lang đang thế nào từng nuôi lang ấy nè xong xí mình school muôn phải không rồ hốt bánh coi muôn bị áo khoa dễ nữa à chấm nói những hai cái hao thá mình nữ vì ở school phiêu lầm bạ phong vì thưa ấy cát hai bây giờ cái lệnh mà tiền tiện chân năng ca vừa là lọp này cứ xòm diệt hiền thế tụi bây giờ còn hiền có cả ta chỉ vứt đứa có cả ta rút riêng cái bọc con mình ăn là cửa đây tại sao ấy xòm xì vây chùm nạ thả hơi bạn xòm xì vây chùm nạ thả hơi à dục chất sập chân nam thả hơi bạch nhà nâng xe mà ở đây tiếng lai tiếng buông nâng cứ sọt xoay đôi chia tu được sắp riêng nâng ổ thơ mò ta hơi bắt rì lô ta hơi tao ở rùi tê mà tao ở rùi tê nâu khăn nông cúc ọt đôi nâu khăn nông thà kia ọt đôi nâu khăn nông con đô tê chẳng xong xí khuôn ai riêng đó bật đất ọt miên là ngôn ngày nào mà chốt cúc tê bà xong xí trong chỗ sốc xong xí cua ta cất lớp lao cho bà hai ta cất lớp lao cho bà bị chộp cúc hai nè xong xí à dục chất tập cho nam hai mà chỉ câu nẹ miên sốt sát ở đài school muôn ở đài school fly khăn nào ở đài school đàm khăn nào tê chăm ở cho bà nè chăm ở cho bà mưa chạy chăm nhạy chăm vì mình mới đi con cả giờ co đại con hot con chết chỉ muốn đến ca nơi hot chẳng con tu gì ăn này con trôm má này con lộp hộp đuôi con lộp hộp con là hông con lộp hộp con chết chẳng tu gì ăn này con hộp bán con ăn khoai đi hãy sau cái phim con mồm tôm chiên này sắm ra mà chia cả giờ co vào tay rương pui bỏ xong đang xin ní cứ ớt tê xong xí ớt ai trôm trôm bàn tê cứ à giúp cha cầm lang bà nhà xem mà đây về tuần sau hãy bốc rùm nâng chùm ngư plâu chất để quát chỉnh châm chất trong song sắc khmai nó để quát bán chọt bà căn mà lơ thật đực khmai rùm khmai bây giờ tay tạ ca lộ thật bán thơ bác ở bốc quát chỉ xong dưới
ដែលជាអ្នកក្បត់ជាតិថែមទៀតនោះត្រង់ចំណុចនេះហើយត្រង់ចំណុចនេះហើយដែលគាត់ពិបាកទី1ចាស់ទី2បញ្ញាស្មារតីការគិតគូរអត់ច្បាស់លាស់ទេបូករួមនឹងជំងឺទៀតជំងឺផ្លូវចិត្តជំងឺបាក់ទឹកចិត្តហើយនឹងមួយទៀតជំងឺចង់សងសឹកឲ្យខ្មោចអូវខ្លួនដែលមិនដឹងងាប់រកកន្លែងកប់អត់ឃើញនោះបាទអានេះហើយចឹងមិនយើងថាអត់ទៅរួចត្រង់ចំណុចនេះបាទគឺអត់ទៅរួចទេបាទគឺអត់ទៅរួចទេអត់ទៅរួចទោះជាយ៉ាងណាទោះជាសំរងស៊ីចង់ឬមិនចង់គឺអត់មានទៅរួចទេហើយបើសិនជាសំរងស៊ីចូលស្រុកសម្រាប់ក្រុមកឹមសុខាអាចវាយតម្លៃសំរងស៊ីបានទៀតព្រោះពួកយើងទាំងអស់គ្នាមិនមែនមិនដឹងឯណាតើសំរងស៊ីធ្លាប់បានសុំទោសបាទធ្លាប់បានស្ដាប់បញ្ជាតាមការបង្គាប់តាមការប្រើរបស់សម្ដេចនាយកហ៊ុនសែននោះពីអតីតកាលនោះរឿង50បូក1នោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាច្បាស់ជានៅចាំហើយច្បាស់ជានៅចាំហើយត្រង់ចំណុចហ្នឹងនេះច្បាស់ជានៅចាំហើយវាអាចបាទវាអាចនឹងត្រូវក្រុមរបស់កឹមសុខាតេះឌៀលពេបជ្រាយថាអាកំសាកញីអាអន់ឬក៏គេហៅមួយទៀតថាអាឆ្កែកតុយឃ្វៀនវាលាបានតែចូលក្រោមក្រែវាលាបានតែចូលក្រោមក្រែគេអាចនិយាយបានតាមចិត្តអញ្ចឹងអាមូលហេតុទាំងអស់នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យសំរងស៊ីគិតហើយគិតទៀតគិតហើយគិតទៀតជំរុញឲ្យគាត់នឹងអត់ហ៊ានចូលស្រុកទេបាទអត់ហ៊ានចូលស្រុកទេទាំងប្រមាណករណីដែលខ្ញុំលើកឡើងនេះគឺសំរងស៊ីច្បាស់ជាមិនហ៊ានចូលស្រុកទេមិនហ៊ានចូលស្រុកទេអត់ហ៊ានចូលស្រុកទេអានឹងយើងសរុបរួមវិញរឿងសំសៀលហ៊ានចូលស្រុកវាមកពីវាមានមូលហេតុអស់ហ្នឹងជាចំបងបាទរឿងអត់ទទួលស្គាល់ការពិតណាឬអត់ទទួលស្គាល់ការពិតរាល់កំហុសរបស់ខ្លួនរឿងអាយុការខ្លួនម្ចាស់ទៅហើយបាទដេតនាគុណណាគុណឯងសឹងហើយសូមឆ្លើយតបមួយដូចគុណបន្តិចគុណឯងតនេស្អែកទេទៅទាញសភៅកាហិយកសភៅកាហិនឹងយកមកមើលបន្ទាប់មកយកបត្រៃ3ដកយកមកអានណាហើយទៅរៀនបល័យរៀនលោតប្រយោគរៀនប្រែប្រយោគណាដូចគុណម្ចាស់ហើយព្រលឹមឡើងងើបក្រោកឡើងដាំទឹកតែទុកឆាន់ហើយម៉ោង7:08និមន្តទៅបិណ្ឌបាតរោគបច្ច័យយកមករៀនបានវាមានប្រយោជន៍អ្នកដែលគុណម្ចាស់បើដែលគុណម្ចាស់មកជេរអាត្មាមកជេរកណានេះអត់ប្រយោជន៍ទេគុណម៉ែឪឲ្យបួសឲ្យរៀនអស់លុយច្រើនណាស់ណាឲ្យបួសមករៀនរៀនធម៌រៀនអាយល់ទេអ្នកដែលគុណម្ចាស់រៀនឲ្យចប់យានីវែងទៅណាបានពីហុងពីអីហ្នឹងរៀនឲ្យចប់រៀនឲ្យអស់មេធัวឲ្យអស់ធัวសូនមកធ្វើម៉េចឲ្យចេះសូត្រឲ្យចេះសូត្រសូត្រធัวធัวបុណ្យបច្ច័យ4ណាឲ្យចប់មកសូត្រសូត្រធัวបុណ្យបាតហ្នឹងឲ្យចប់សិនចាំមកជេរកណាណាស់ឯគុណទៅរៀនធัวបុណ្យបាតហ្នឹងឲ្យច្បាស់សិនយល់ទេណាស់ឯគុណខ្ញុំអត់ថាអីទេតែដឹកគុណជាលោកមកជេរកណានេះហើយគុណឯងគិតមើលទៅណាណាធ្លាក់នរក់កណាបាត់ថុចជន់ទេណាដឹកគុណគុណមានសិលក្នុងខ្លួនណាសិលនឹងសិលអីសិល8ដឹង
bạn tới chia cái na chẳng cái ao riên bu nước riên bu riên bu hơi mình chia cái na mấy đi con này đi con và con này đi con bạn chân sông trở lọc bạn một nâng mình chọc nơi cửa sông sẽ rộp dịch cái đây tiện tân tân nâng rương bọn ôn đại cho chất kênh chẳng nâng nhằm phi nụ đại sạp nhé sông chụp tâu chụp bàn chụp tâu nè tụ ở quân tật đó sọc có tệ phô phong anh đất cốt anh đất krom krusa cốt nè anh đất cốt chụp tâu nè chụp bàn chụp tâu hay tiện tân là rương xong xin mà hiên cho sọc cứ đôi ở vậy được cho màn lược làng dăng bạn tìm muối mình hiện được tua score cầm ho tìm pi cho mục nữa là dục ca là chạy cho riêng là thứ hai cứ ọt ai một thuần vô bài ca tiệt tê chẳng miên tai cùng một tầm đó cùng mọi mặt kề bạn cùng một tầm đó cùng mọi mặt kề bạn chăng mình miên ở vậy chứ làm thế na phục mai bằng phổn miên ta bản năng sầm rạp chạy chun phục mai bằng phổn thằng o khnia còn cả cất cả bị cha na hay cho ruộng cả cất thằng o khnia bà tẹt tần tần năng rừng lục xong thằng si cái đôi chia rừng cầm bị chang mà nâng ngay xong sầm bần lo nơi trời này thằng o khnia thằng nẹt chê thằng nẹt mình chê hay o con tràn chụp cả cầm tro thằng chê thằng mình chê nhé o con tràn ไอ้ ประดำ เด็กคนพ่อนะ สามมือสะเพ้า กลมปรังจอยตูซับคลางเป้ย ผับจีรูลผับจีรูลเรื่องประหยัด แต่โซดทัวร์ออยซัลเกย์ไงไงไงไงไงเบาสัตว์อัตเตาเตา